ระคาถาเสริมทรัพย์ และพระคาถามหาลาภ ใช้สวดภาวนาก่อนนอนสามจบ ตื่นนอนเช้าสามจบ เวลาใส่บาตรจบ ขันข้าวหนึ่งจบ แล้วให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย และพระปัจเจกโพธิ์อย่าได้เว้น นอกนั้นว่างเมื่อไหร่ ท่องเมื่อนั้น จะบังเกิดโภคทรัพย์มากมาย และเป็นการเรียกทรัพย์ เรียกลาภดีนักแล คาถาเสริมทรัพย์ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. คาถามหาลาภ Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ. Namāmīmā mahālābhā iti buddhassa. Suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā dhanaṃ vā bījaṃ vā atthaṃ vā patthaṃ vā ehi ehi āgaccheyya iti mīmā namāmihaṃ.